thằng hay người thằng cái chừng tao bốc tay xa cái tao cái chừng xiang lại phi xíu nữa tao hiện vậy tông bách khâu đa next ya tong bagai Miss Priano ready tong aja khani jati koro sojon panna pai thana tongse hambai balik kino jatana no hingke kisah pan ke dewa saya pakhor abu dina lai mana jatana hingke tabuk ang ring nai sini da monggol no bo bai tang sa resa mong resap jak tong mani bini resa mong no belai khana thok belai romantic resa mong o resa mong belai kena ang to hamjago norok saimia kha khayo norok bu joto no hamjak na nai nai o resa mong no hingke ang koi nai da monggol no kisa logere phane ni bagai bini bagai joto no kisa